Martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sian saduhu naroha iman na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Horas marihita saduhu na hatani di bata dihita iman atal surat di Matius bidu 10 mamukame sian ayat 21 sahatu ayat 22 songonoma hatani di bata. Ola ni ima di patorang Yesus tua kasisiana naik laudo ibana tu Jerusalem manana porsu siana kasih Tuhan ina torop sian si Tuhan imalin nang sian si boto surat pe pola ikomate ibana bunun jala panguluon diari patuluhon dungi diarahun si Petrus ma ibana di saretai ma ninnado asimarohani di bata di ho Tuhan unang masonggo pitu ho alay humusor ma anggo ibana madok tu si Petrus laho meneho bulis gasip doho diahu edang di parohahun ho akkana di tibata akkana di jolmadon dungi di do Yesus ma tuak kasisianna nasa nagyot mangihuttonahu di suara humadirina di porsan ma silang natu ibana di hutton maahu ay nanayang paluahu kusana magohon hos do alay naguan hosa alani ahu ido na jupangan ayahamat tong gunana di jolma nang liat portibio diomo anggo mago do toddina matarleho jolma baik tubus ni toddina ay na Roma sugot anak ni jolmai di bagasak kasangapon niya manarap dohot akasurusuhan na dungi baloson nama tuganup hobbar tu na niulana situtudo na hudoko tuhamu dang na mangay hamatian anggo diba siyan akkana jongjong dison sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajonna iman sahana di hamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus songon temani turpu taon maswara hudiri mamorsan silang jala mangihutut Yesus menyangkal diri memikul salib dan mengikut Yesus. Hiratuluma odolan nanay pasahaton ni turpukon. Na parjulu ima maswaraho diri. Na paduaho mamorsa silang. Na patuluhon mangihutto Yesus. Andorang so pinahiba-hiba turpu taon adong masada barita na mardonga pura. Adong ma sahalak na disuruh Tuhan Yesus laho manuhu silang. Silangon soy na magadyang na pola do 4 meter. Disuruh may bana ima manuhu silangi mabuan to sa dahuta. Dihutai anong asa sahat ma berengomu dihutai dima diakka harajaon manang dihutai naguk hamuliaw nin nama ibana alay kotuhu komudo silangon na poraton nin nama dituhu ibana ma silangi dung dituhu ibana di tengah dalan adong mamana parkeli ibana di parkeli ma ibana di dokma oto na yung
Tuah mamanu no silang songoni gajanga tu hukum ninna marupani. Dung songoni marpikir mana tor tutunai do ne. Songono tuah tu gajang na ninna ma dungi. Dido ibana ma tole ma huponggol ma ninna. Di ponggol imana ma ima silang ne. Dung di ponggol hira tinggal ma 2 meter nang. Didok mamuse nung dibuani mana nusa nuse di sada huta neng madapot tuljono nama tu huta sidadanan ni manay. Adong mamuse nama dog maparek keli itu silang mi borat utiom mi songoni belgana ninna marupani. Duk songoni ibana di parek keli di pauto gabi berpikir memana batu tu itu otona yao pola tutua bubono kusilangon otona yao ninna rupani dungi di bolok ni mana ma silang ne lama mana terus merdalan tapi nunga nang jono be hutai nung jono hutai adong ma gabi sada gerbang dungi di sukuma horas don nami au neng tuhutaan neng adong si topotok kutusi didok Jesus dihutai iman asa sahatao ninna dungi Roma penjaga ni gerbangi ada orang so masuk didok matibana buhan nung para masuk mutusi ninna ay lau masuk tuhutai ikon adong do hidena ikon isenang masuk tu si ikon dibuat do silang na ikon silang na do boy gabi darat tu si ay ikon pakai silang do ay jala marhite silang do ay digicang lupang do jala ikon gabi pulit do asa boy tersambung tu tay ikon pakai silang do ninna marupane dongi didok ma iti silang marohanin didok ma nunga huponggol nakkaningani alayala si di parek keli jolma diejek gabi nunga hubolokkon dinna mattong dido mamulak mau dang bui hubongo tu hutai huta hamuliauni huta harajauni ekkon nama buat silang do nama buan nama nungu silang do asa bui bongo tu si ninna marupani sai tu matangis ma amatte manor soli alay dang adombe lapatan diamu dong saha porsiaon tugano halak nagabe siuto Jesus didok Tuhan ido ikon porsanon nado silang na tuibanay ganup aring jala di hutuma Jesus gudang do may makalak na madok molo tahatay taringot to na mamorsa silang na marlapatan may nina mga dupi penderitaan danga palai na rumikot danga palai na ndo na mamorsa silang alay dang adong na menderita sa liling ibana mangulo di Portibion ala dang adong jolma na sumangarupi hamaulo di Portibion iya silang ni Tuhani ima bui do honota mangulakon lomo ni rohani debata idu silangi mamorsan manuhu jala maswadahun memang maswadahu diri ala ni Jesus kadang susado wala di parekeli nakangani itor ditinggal hudo itor diponggol do memang di bagasan lomo ni ronda wata ido mangulahun siap apapun nang akahamolos dia ping alani dohonot tama ia silang naik koporsanota ima dia malomo ni rohani di bata nanaing sila honot taido mangulu pihita di Portibion lako mangulakon lomo ni rohani di batano dang lomo ni rohani jolma dang lomo ni rohatam asa bui porsanota silang nai didok nakani ikon suada honota dirita ikon berani
jala di sido berengota dia makadong asa porsiaon asa halak nama morsan silang ni Yesus di sini mana dang mabiar menghadapi api namasa molo pehita mangulu laku mangula kun lomo ni honde pata la mangula lomo hatta jala taingok ma ikon balgado hita ikon ulomo rohatta manuk silangi sian na nampe di parekeli portivio kita asa unang marsormina kita tu ekel do tu portivion hola nakanamo sa silangido nama sudah diri gabi partohap hadua dia ulun na sora sudah ido na sa tuhuta na no nai hututa habedian tuhuta na guk hamuliauni imana na tu surgo bohadi ta kadongan tapara di madiri talau manu silangi boido ganopari songo dalat tahitam ima situ Jesus ujudi bari tahu Yesus to kasisian na nekon bunon ni akka pangitua idu ibana Jerusalem alai di ibana do muse pangulun na do diari patulukon una song padong si Petrus irpani pitor ditulak si Petrus so padohan ni Jesus pitor di bahan mando pikiran na dang lahu mendeta jorme ubanna mangulun ne ibana do pani tor dipakai mana do uto na idu sakap tahi ni corman ya songon nabi dan si Petrus tapi di kuari Jesus do si Petrus da gabi si bolis na si bolis do colma nama karekotong molu laho tu diri na sendiri itu benero Tuhan Yesus do si Petrus bolis lao maho to di portivi na mga rajay di bagasang nguluna bagasang nguluta idu si bolis molo todi na siya surguru mamudai mangulu di bagasa kita do honotta do ikot bui jare kon oleta mamorsan silangi atau molo songon dia pihak KHP itu nama di bagasa ngulutong tu songon dia pinang i manakaringani akan namasa taingok ma dia may kontotok kita setia ikut tutuk kita ima di bagasan kualitasnya hapur siaptai mangulu manang mati kita siap menanggung risiko songon nan di kuari kita sisian di Yesus nan di kuari tahan hapur siap ikut siap kita menanggung risiko ikut bui benar-benar kita ima nakeng songon dia pe hamaulok kamaulun nata adupi asa unang merdua roga hita unang songo si Petrus hita keng gabidok bolis minar pane alan di paingot tita di bagasan mulut tahun halak nasi tia tu di bata iko berani hita diuji iko berani hita pit properties iko berani hita layak kualitas kita layak kita menjadi pengikut Tuhan buidu hita masura hudiri mamorsa silang jala mangikutu Jesus dari deduisan loyalitas ni ngolutta siganu pare dari dedui ima songo parsitu dotta dari dedui ima songo dalatta halak nama sura hudiri halak nama hapusan halak nang mabadi batan songon imana kaningani gabi si balu di mana tong di bagasa 20 tahun di dokma kita asa berani kita pinamasan di bagasa ngulutong sikap kita mengambil iman kaningani manuhuk silangi maswada hudita sampai titik penghabisan saat tu nama calo ubah tupa hamurangani alani di paingo hatan di batado hita songon natar surat di pangukapon 2 ayat 10 saya taingok may naman dok saya buru cuma ho rasira samate
dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluani. Amin. Mauliati mariho ali Tuhan di bata, napa ingotok kami, asa totok kami marsi hohot. Di bagasan ho, parani hami sudah hudirinan, mamorsal silangi, jala manghutuko manotong rodi salilina. Amin.